Nos ta hopi orguyoso. Nos tin 3 aña i mei kaba den un proyekto ku a originá for di Vierlandenoverleg na 2019, ku e énfasis riba hisa e kalidat di nos maestronan di formashon. Nos maestronan di formashon, desde semper, histórikamente, a wòrdu formá den e institutonan. Mas na Aruba nos konosé IPA, na Kòrsou i na Boneiru nos konosé Universidat di Kòrsou, ku ta hasi e lerarenopleiding. Anto, loke nos a kambia strukturalmente akinan, ta ku e studiantenan ta wòrdu getraind den skol. Nos ta mira un gap hopi grandi entre loke e skol ta spera di e maestro i loke e instituto ta kere ku nan mester hinka den un maestro pa forma, pero akinan e grupo ku nan ta trahando huntu. Anto, loke ta mi mas orguyoso ainda tambe ta ku nos ta trahando riba kalidat di skol. Nos tin 6.5 skol akinan riba Aruba, Bonaire i Kòrsou, ku ta hayando training nan spesialisá den 21st century skills, den material karibense, ku men kon pa yega mas serka na nesesidat di alumno, i nan tambe ta esunnan ku ta bezig ta tumando koleganan ku ta wòrdu formá den skol pa huntu nan krese i bira eigenlijk un lugá profeshonal di konosementu, ku men nan ta hasi na research den skol, nan ta hasi diskushon over di kalidat den skol mes. Nos tin hopi tempu ta hasi nan pafó di skol, pero ora ku bo eigenlijk hink'é na unda ku e mester ta eigenlijk, e diskushon kaminda mester ta, bo ta ripará ku e kambionan ta pasa mas lihé. Mi tin ku bisa for di un prinsipio, nos ta tene kuenta ku e diversidat di diferente islanan, e sistema di enseñansa ku kada isla ta okupá su mes pa e alumnonan. Anto, kiko nos a hasi ora den e aspekto di e partnerschap i koperashon den Kibrahacha, nos a adaptá te kaminda por serka kada skol, pero tin aspektonan sí ku nos ta hasi komun pasobra kon ku bai bin Kibrahacha mester keda den su forma úniko, manera nos a pone na prinsipio pa e tres islanan i Sint Maarten, ku na momento ku ta kana banda di nos por forma e totalidat di Kibrahacha. Komo koordinadó di práktika, stage coördinator di Kòrsou pa loke ta nos instituto, un aspekto ku a bini den dje ta ku awor aki bo ta ban traha huntu, samen opleiden. Bo tin e instituto, pero bo tin e skolnan tambe ku bo ta traha huntu. Anto e medio ku bo ta usa ta studiantenan, ku den forma di un nèshi ta bai e diferente skolnan i konhuntamente nos por traha riba e kuríkulo ku bo ta bai usa na skol, un plan di estudio nos tin ku bisa, pa nos por usa konhuntamente na e diferente skolnan. Om met drie eilanden aan tafel te zitten, dat is al een mijlpaal. En we zijn er ontzettend blij dat we het mogen faciliteren. En dat ik ook als lid van de centrale commissie van Kibracha daarmee vorm aan mag geven. En het geeft zoveel energie om de leraren onderling te zien, maar ook de besturen. Je ziet gewoon, wij willen het beste voor de komende generatie van studenten, van leerlingen. Dat iedereen zijn plek weet te vinden en dat de leraren ook de drive erin houden door nascholing, door elkaar te leren kennen, delen van best practices. Dus een belangrijk moment vandaag. Wij hebben niet zoveel lerarenopleidingen aan de Universiteit van Aruba, alleen nog een opleiding wiskunde. Daarom is vooral het IPA hier present erbij. Maar in de toekomst hopen wij over de eilanden heen samen veel meer de focus, ook met Nederlandse aanbieders, op de lerarenopleiding op de eilanden te leggen.